Dan menyangkal diri, aku buang yang fana, hanya turut kehendakku dan padamu berserah. Aku ingin ikut di kau dan mengabdi padamu, dalam di kau juru selamat, ku bahagia penuh. Patikni debata di Minggu Keluarga Sadarion, imanatar surat di Yohanes 14 ayat 20 sada. Manang ise namaniop aka patiki jala diradoti, idona holong roha di au. Alai di haholongi damangi do na holong roha di au pe. Holong dorohaku di ibana jala papatarokku ma au tu ibana. Barang siapa memegang perintahku dan melakukannya, dialah yang mengasihi aku. Dan barang siapa mengasihi aku, ia akan dikasihi oleh Bapa-Ku. Dan aku pun akan mengasihi dia dan akan menyatakan diriku kepadanya. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata lau mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon lahobar tu patikmi. Amin. Sabagas nama ngolot Tuhan Yesus, nama ngolot ibana masai ringgas naso parmolang kami yang naik tung tolong sepakat hidup sehati dalam kasih-Mu, serta tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu, di mana suka duka akan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Renungan situasional. Kita bersukacita karena Tuhan masih memberi waktu dan kesempatan bagi setiap keluarga boleh duduk bersama beribadah. Kiranya ibadah Minggu Keluarga ini semakin mengokohkan kehidupan setiap keluarga di dalam Tuhan. Kami bersyukur kepadamu ya Tuhan, ingatkan kami supaya kami selalu menyaksikan. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Tuhan telah melakukan perbuatan-perbuatan yang besar dan yang tak terduga, serta keajaiban-keajaiban yang tak terbilang banyaknya di dalam hidup kita, secara pribadi maupun di dalam hidup keluarga kita. Di tengah banyaknya tantangan dan godaan, kita diingatkan supaya jangan melupakan Tuhan, tetaplah setia. Ya Tuhan, berilah kami hikmat dan kekuatan supaya kami dapat mengarahkan hidup kami kepada Yesus. Orang tua adalah pemimpin di dalam keluarga.
yang memimpin seluruh anggota keluarga untuk berjalan dalam kehendak Tuhan, menuntun dalam ketetapan pekerjaan-pekerjaan yang baik, sehingga hidup keluarga bertumbuh dan dapat menyaksikan kasih-Nya kepada Yesus. Ya Tuhan, berilah kami hikmat dan kekuatan, supaya kami dapat mengarahkan hidup keluarga kami kepada Yesus. Bertumbuh dalam iman, pengharapan, dan kasih, itulah yang akan memperkuat persekutuan hidup keluarga. Hiduplah dalam takut akan Tuhan dan berjalan pada jalan yang dikehendaki Tuhan. Sebab setiap keluarga yang berjalan pada jalan yang dikehendaki Tuhan akan diberkati oleh Tuhan dan akan menjadi berkat bagi orang lain. Kiranya Tuhan memberkati, memberikan hikmat serta kekuatan kepada seluruh keluarga yang ada dalam jemaat ini. Firman Tuhan berkata, "Sebab jika kamu dengan sungguh-sungguh mendengarkan perintah yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, sehingga kamu mengasihi Tuhan Allahmu dan beribadah kepadanya dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu, maka Tuhan akan memberkatimu dari Sion." Amin. Tatopo tima dosata nagodangi tu debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debatan nami na di banua gijang pargogo na sohatu dosan. Pardegan basa doho jala ro di saleleng-leleng na do asini roham. Ujau hami do guarmu na badiai ala targogot hami marningot dosan nami. Sai asi maroham midahamion marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradopot ko. Jala jot-jot do husungkuli hami rimasmu marhite pangalaosion nami di hatam.
unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami jalase sadosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata taringo tu hasetani dosa. Songono do hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhitesian akka dosam. Jalanunga dilojai ho au marhitesian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalesi akka pangalosim, akka ni hadiriakku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam, hasangapon madi debata nadi gijang. Amin. Amin. Tungamu baroh aku dibantu haki, Dung Yesus maringan dia. Nunga sonang awo tunga rohaki, Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Tuna sonang doa, Dung Yesus Allah, Dung Yesus maringan dia. Haleluya, dapat sabuloki, Dung Yesus maringan dia. Dosaki divai mudar nai, Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Tuna sonang doa, Dung Yesus Allah, Dung Yesus maringan dia. Tajahaba epistel dihita di Minggu Sadarion iman nanienet sian Jeremia tolu ayat 14 satro di ayat 10 walu. Tajahama masikat sorin di ayat pas 10 waluan rakmah tabajaha. Sai mulak ma hamu ale aka anakna marbaliki nina Jehovah. Ai au do harajaon munahian. Jala ala pokku do hamu sahalaksian sadahuta. Jala dua halaksian sada marga. Jala togi honokku do hamu tu Sion. Jala lehonokku tuhamu aka parmahan, hombar tulomo ni rohaku. Jala parpad binotoan, jala marohana sida marmahan hamu. Dungi masama, ia dung torop jala mabue hamu ditanoi di aka arisogot dina Jehovah. Dang bedohono ni halak, poti parpadanan ni Jehovah. Ai dang dibe tubuh di rohani manang ise, manang paingot-ingotonna, jala dang beluh-lululanna, manang bahanononna na asing. Goaran ni halak ma Jerusalem ditiki na sasadai, abangsa ni Jehovah, jala marpungu tu sisude aka perbegu, tu goar ni Jehovah na di Jerusalem, jala dang be pahyutuna sida hatakon di rohana na sida jati. Rapita, dia ka arii laona pinopar ni Juda tu pinopar ni Israel. Jala rap rona sida siantano na di utara tu tano na hutur pukon tu opumuna mambahen tean-teanai. Ido sahatna martuama na tumangihon hatani debata jala na umpeopsa. Amin. Dung Tuhan Yesus na punaaw, songop damai na biar ulang,
Tuhan tu dasani tu manupahi karubida sasana Yesus pinujima aku serahkan diri penuh dalam Tuhanku hatiku teduh sambil menyongsong kembalinya ku diliputi anugerah aku bernyanyi bahagia memuji Yesus selamanya aku bernyanyi bahagia memuji Yesus selamanya. Tahati dakon ma hapor syautai, songona hina tidakon di dongata sahapor syaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudusan, natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana di tubuhon ni si Maria, naga-begabean siap tot di perbadia, adorang soa hubuhan. Ido tu hatta, natu mau na bernit di panghuman silatus, nama tetarpaja do ibana di hau pinar silang, na tuat tu bano turu di tanom. Na mulak mangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosani, disi ma ibana pai mamulak sobutu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea dito di perbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akana badia, doh di hasesani dosa, doh di hatai namando, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, doh di hangguluan nasora sudah. Amin. Urian itu hata nahi naholongan ni Tuhan Yesus Kristus, ujahaho kami ma titing di minggu 10 tolu dung Trinitatis tanggal 14 September 2025 pukul 7 WIB Sadarion. Napar Jolo, Partangyangan Daerah, di hari Rabu tanggal 17 September 2025, masuk pukul 10 WIB, Partangyangan Daerah Tolu Dago, nama Jabui Edward Siagian, Pentiana Boru Seringo-ringo, Inganan, Ruang Serbaguna lantai 2. Daerah Opat Sarbuncip, nama Jabui Saud Panjaitan, Situa Nurhayati Boru Tarigan, Inganan, Jalan Terusan Sari Mekar, Blok 4, nomor 90 Sia A. Daerah Hualu Bypass Timur, nama Jabui, Edo Sitompul, Maria Boru Huta Barat, Inganan Kiwari Residence, Kapling Sia E, Margasari. Partangyangan di hari Kamis tanggal 10 September 2025, masuk pukul 10 WIB di daerah 5 Malabar. Nama Jabui Nyonya Redia Simanjuntak Boru Silitonga, Inganan Ruang Konsistori lantai Sada. Daerah Pitu Pajajaran, nama Jabui Frans Sitorus Evelyn Boru Sitompul, Inganan Kenari Residence, Jalan Ranca Bentang, Blok Kenari Tolu, nomor 10 Sada. Paduahon, Ruas Namoding,
Nah di hari Rabu tanggal 10 September 2025, nunga marujungolu inang Nyonya Tiamsa Haro Raja Guguk boru hutahayan, tutup usia 78 tahun 5 bulan, ruas daerah Opat Sarbuncip. Tatangnya koma anggia tumibu tarapul sude keluarga na tininggal honna. Patuluhon, dana na sorang. Nadi hari Selasa tanggal sia September 2025, nunga di basa-basa hot tuhata sada dana boru tu keluarga Natalio Sihite Saida boru Siagian, ruas daerah Pitu Pajajaran. Hipas do danaki suang songoni nang natorasna. Paupaton, parmingguon keluarga. Sada, parmingguon pukul 7 wib sadarion, ima parmingguan bulanan keluarga Marhata Batak. 2, pasahaton amplop pelian bulanan keluarga manang hamauleatean dohita di parmingguan sadarion. Tulu, tuminggu keluarga 5 Oktober nanaengro di Patupado paraloan foto keluarga. Aka ketentuan boima dijaha di warta jemaat. Palimahon, pangebation tim Padus Festival Kor Ama Distrik. Di parmingguon pukul 7 nang pukul 10 wib sadarion, HKBP Bandung Nagabe Sabungan Distrik 10 Jabar Tenggie Majalo pangebation ni paduan suara ama HKBP Cimahi Jalan Sisingamangaraja. Tim Padus Festival Kor Ama Distrik. Nasida ro laho uji tampil Uhud mangido panguripion. Nani uluhon amang preses padita Nexon Simanjuntak. Paunopon, padidion nabadia. Minggu nanaengro tanggal 21 September di parmingguon pukul 10 wib di Patupado padidion nabadia. Diaka ruas nalaho mendaftarhon yana konna tardidi asa membuat formulir si ision sian ruang konsistori manang tukator huria di tiki-tiki jam kerja. Jala di paulak tu kantor huria lumabatna hari Kamis tanggal 10 September dung ditandatangani situani wekna. Papituhon, screening kesehatan, seksi kesehatan Dewan Diakonia, patupahon screening kesehatan gratis, marhite na paresohon gula darah, kolesterol, nang asam urat di Poliklinik HKBP Bandung, dung sidung parmingguon pukul 7 wib di tanggal 10 Saplopat dohot tanggal 21 September 2025. Markuota Holan 25 halak Ganupari. Akaruas naung dapotan goar asa mengaradoti marpuasa pinomat siajom andorang pemeriksaan. Paualuhon, workshop soft skill seksi remaja. Di hari Sabtu tanggal 20 September 2025 pukul 15 sahat rodi 10 wib di ruang serbaguna Gedung Rukan HKBP Bandung di Patupado pelatihan soft skill remaja HKBP Bandung. Ulaonon rikot laho mambohali aka remaja Kristen di Parsikolaan nang di Parkarejoan Haduan. Aka remaja
pinangido asa mendaftar hondiri marhite link di tikting. Pasiaon, Alkitab terjemahan baru 2. Alanunga tapamasa memake Alkitab terjemahan baru 2, diaka ruas nanaing manuhor Alkitapi, asa madapoton situa wiknabe. Songonima titing di bagasan mingguon, tuhatama namasu-masu hita. Amin.
Mare demahita sian buku ede nomor 435 ayat sadaro do diudutna uhut tapasahatma peleata tu kantong pelean sadaa dohot sadabe. Marolo polop tondiki aina litobus Jesusi hamu sude beke mai selas rohaku mandoki sonang nitiki nungjupang Yesus Tuhaki tondi nama ngajari yau tarmen merlas di rohau sonang nitiki nungjupang Yesus Tuhaki. Yesus Tuhaki toni nama ngajari yau tarmen merlas di rohau sonang nitiki nungjupang Yesus Tuhaki. Ku jadi miliknya, ia pun milik kekal. Yakin penuh ku ikutlah suara Tuhanku kelak. Indahlah harinya Yesus membasuh dosaku. Ku diajari penebus berjaga dan berdoa terus. Indahlah harinya Yesus membasuh dosaku. Setiap janji hatiku kembali ku bahagia. Sampailah pada ajalku, ku puji pengasihannya. Indahlah harinya Yesus membasuh dosaku. Ku diajari penebus berjaga dan berdoa terus. Indahlah harinya Yesus membasuh dosaku. Dameni di matana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aga hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Hatani itu hata nagabe jamita di mingguta sadarion, imana tersurat di buku Evangelium Lukas bidu 15, mamukamai sian ayat 10 sada, sahatu ayat 32, songonon ma tersurat disi. Jalanin nama muse, adong madua anak ni sahalak, gabidok siang giani mamadok amana, amang, lehon tuau sinamot, manang sadia to hapi jala disagihon ma tunasida panamotani. Dang pola piga dan nari di papungu siang giani masaluhutna dungi laho matuluat na daw disima di pasuasaihon sinamotna paulo oloi hisapna. Dung di pasuda saluhutnai masa mahaleon potir di nasaluati. Jadi dohot maibana mamuka rapar. Jadi laho maibana maihadu tu sada halak pangisi ni luati. Gabe disuruh maibana tuladangna marmahan akka babina. Disakapi rohana do manggohi butuhana lakati idahan ni babii alaidang adong na mangalehosa tu ibana. Dungi di pasuang marohana tu bagasan nin nama torop ni halak digaji damang akka nalubian di idahan angguau matema abturaparon dison. Hehe nama au lau madapoton damang dohonok kumatu ibana aliyamang namar dosa doau tu banua gijang nang dopakko. Dang tama beau guaron anakmu, bahen maau songon anak gajianmu sada. Jadi hehe maibana manopot amana, alai daudo pe ibana nunga ditatap amanai ibana, jala asima rohani i marnida ibana hato maditomu di haol jala diumma. Gabeninna anaki mamado ibana, amang namar dosa doau tu banua gijang nang dopakko dang tama beau guaron anakmu. Alainin na amai mamadok na posona harubuan hamuma ulus na dumenggan salini hamuma ibana titim maleho kamu tu tangan na doh sipatu tu pakna. Jala buah kamu manak nilobu na pinamok moki poto kamu mai naing mangan hita marlas ni roha. Ai naung mate do anak kon gabe mangolu naung mago ibana gabe jupang muse jadi mamuka marlas ni roha manasida. Alai di ladang do anggo anak nasihani jadi naroi ibana jumonok tu bagasi di begema ede dohot parhinaloan. Gabe di jauh masa halak na poso di pamanat manang dia na masa jadi ninna mamadok ibana nung ngaro anggim. Jadi dipotong amang mudo anak nilobu na pinamok moki alahi pas ibana mudak. Alai pangarimason maibana dang olo bongo tu jabu gabe ruar maamana mangapoi ibana. Alai ninna mamangalusi amanai nasay leleng hu paulo loiho dang dung hulao si patik. Dakya dileho ko habing sadat wow asa marlas ni roha au dohot akka dongaki. Hape di siro anak mi na mamoduk sinamok mirap dohot boru-boru na jahat gabe disiap todo di ibana anak nilobu na pinamok moki. Alai didok amanai matu ibana. Anaha totong dohorap dohot au jala dihodo sude na diau. Alai patut do pamasaw las ni roha dohot pariyayaon ay nunga ay naung mati doang gimon gabe mangulu jala naung mago do ibana gabe jupang ido sahat. Hurian itu hata na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus topi minggu imalas ni roha dihamumulak ni anak namago. Sukacita atas kembalinya anak yang hilang. Jadi memang molo adong namago molo jupang totulas doroha ati. Isarana hiadora mago manang na harta berharga ta, manang na masta, manang hepeng ta, lujahita mengalului nunga sampai keringata kita ay di dia donway nga marsak kita. Tapi ketika kita menemukan kembali soi nama las ni roha ati. Soi nama las ni roha harus 1000 begadang kalau memang sangat kita perlukan inama las ni roha. Apalagi diturpukon idok anak namago ati. Anak yang hilang kembali lagi kan idok. Anak namagoi jupang muse. Jadi ido nagabe topik minggu dihita. Calata idama ima turpukon ima perumpamaan anak yang hilang. Jadi sudedo hita maboto cerita onate upama taringo tu anak namago. Alana mulai sekolah minggu nung ngajok-joton di bari tahun. Nung ngajok-joton di ceritahon jala
Ala bentuk upama doi bana perumpamaan sangat mudah kita pahami, mudah kita mengerti apa yang mau dikatakan melalui firman Tuhan. Alana molonga marupama atau nunga cerita murado abdusan. Celata bereng ma akamanginang perumpamaan anak yang hilang adalah tentang seorang ayah yang mengasihi kedua anaknya, di mana dikatakan tadi anak bungsu menyia-nyiakan hartanya, dia meminta yang menjadi bagiannya, dia pergi meninggalkan ayahnya. Alayahana masa sudah ma'artanai habis semua ya. Dan dia sampai donak kaningan dang boy panganon ni bana dohot idahan ni pinahap pe ati. Asa tabereng hacik nai dung sudah imanaking artanai dongan na pinangadong be ya. Karena memang itu adalah sering terjadi dalam kehidupan kita, bamolo gudang di hita, adong hepengta, adong artat taba olodo gudang dongapta. Alai molodang adong be olodo madau sudena ati. Toy marang besi buatu siani itu pada umumnya. Alai yang gohita lah hal Kristen dang songoni ati. Dalam suka dan duka tetap menjadi teman, tetap menjadi sahabat. Ido narik kota ati. Jadi tabereng madison nak kaningan, dung sahat ibadah nak kaningan tu kesadaran bah ai di zabuni bapakku be begudang dusi panganon, ya kan? Gudang dua anak gajian. Akhirnya ketika dia menyesal dia pulang ya, mula maibana. Celata idama bohado bapanai menyambut ibana dohok lasni roha ya. Dohok lasni roha. Alai ima molo anak sulung do anak kaning menolak untuk bergabung dalam sukacita alaniaha ala iri hati. Itu kan taberin nak kaningan ya. Menolak untuk bersukacita karena iri hati. Jadi alani dison perumpamanon mengajar hon tu hita ima ia tu hatai sangat mengasihi kita, Allah begitu mengasihi, penuh belas kasihan dan bersukacita atas pertobatan orang berdosa serta harus hidup dalam sukacita pengampunan dan kasih karunia-Nya. Jadi adong tolu tokoh na boy taberen dison ima anak bungsu nak kaning. Ima anak bungsun songon naung hupasahat naking lama ibana mangarato alai menderita. Ala dipanggil ibana warisan na alai gabe mulak ma ibana. Dung disadari ibana imana kaningan batu magom mau mulak ati. Anak gajiya peta huau dung mulak tu bapak kunina. Celata ida mamuse bohado bapana menyambut imana nak kaningan sian nadao ayahnya sudah melihat dia berlari memeluknya dan memberikan yaitu dia sambutan. Dilihat do ibana isuru ulus songoni nang cicin songoni nang ima si patu ate tabereng ma akamanginang taida malas nirohani bapak nai nak kaningan ate dilehon ulus titin nang si patu molo ulus na dumenggan dilehon nak kaningan on ma simbol pajakonom mau nate ya. Simbol pajakonon dohot hasisaan ni dosa. Jadi di bagasan las niroha di jakon di sesa nak kaning diampuni dia, dimaafkan dia. Itu nak kaning di pasahap tu ibana ima ulus nadumengkan. Tabereng manusia dilehon matiti tu ibana on ma simbol ima na dilehon amana ido huaso tu anak nai. Anak naondang berharap lebih tadi aku menjadi gajian peta huau ya. Diupah peta huau. Jadi dia tidak berharap lebih ketika dia kembali. Olo doau songon anak gajian. Alai tabereng mah dengan diberikannya dia cincin, ternyata dia diberikan kuasa, statusnya dipulihkan kembali. Ya. Status dia dipulihkan kembali dan gajian di mana? Tapi statusnya sebagai anak dipulihkan oleh Tuhan. Itu nak kaning lihat di mana? Cici nate manang na titi nate. Baru muse dilehom ma tu ibana si patu hati. On ma asa totong ibana mardalan di bagasan hati goran jala imana kaning songon hataridaan naung bertobat naung muba ibana. Itu nak kaningan di pasahat tu ibana ulus, di pasahat tu ibana titin, di pasahat nang si patu ate. Jadi dihamu manginang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus taida ma aha na boy putih hapta siam terpukon. Ima na taida na kaning songon topi minggu las niroha dihamumulak ni anak namagoy. Sukacita atas kembalinya anak yang hilang. Las niroha.
ya alam mulak. Jadi memang neng tabereng hamu mulak ni parjahati do di paima de bata. Karena gambaran yaitu imana idok naking bapana ya. Ima idok naking amanai itu adalah gambaran Tuhan ya. Gambaran Tuhan. Jadi hamu mulak di parjahati do di paima de bata. Tabereng maka manginang dohot sude di son sekolah minggu remaja na poso di minggu keluarga waing. Asa tei da jok-jok dohita songon anak nama goyate seperti anak yang hilang. Alana jok-jok dohita lilu di pardalan napta ya. Dalam perjalanan hidup kita lilu dohita. Dak kola di mana nak kanian. Alai molo tarenu kodo tapi pikiri. Ya do hamu tahe lilu di pardalanan muna. Ya do salah jala kamuna. Ya do kan. Jadi itu nak kaning gambaran ni ngolutta doon. Jojo do hita songon anak nama goi anak nalilui di pardalan napta. Alana jojo do ya kita songon naido di basa mata nak kaningan di pasuasaihon ya. Si lehon-lehon di debata. Mari suang dang marlapatan ya. Tuhan memberikan waktu kesempatan tidak kita pakai dengan baik ya. Alana godang do partikiani tak pakai holan untuk keinginan-keinginan daging kita. Ilio petiki kesempatan nak pesete dehon hidup ini adalah kesempatan jangan sia-siakan. Alai lilu rohita di partikiani tapak kedo menurut hagio ni daging ta. Bukan untuk bersama-sama dengan Tuhan ya. Manakan ingat tabereng. Papuason hagio ni daging. Songonido diliu do dihitang harta. Tuhan memberikan harta kepada kita. Alai tabereng godang do artai tak pakai holan untuk memuaskan yaitu keinginan daging juga ya tak pakai ya songon anak nama gonak kaningan di pasuasaihon sudai banak ya songon itu nak kita ala nak anak nama gue kan di pasuasaihon do ba umma na tabu ulahon oton adong do pehepek ku bainon di ulahon songon itu nak kita Tuhan memberikan harta kepada kita alai do itu ngaha hampur-hampurkan tapas suasaihon menurut apa keinginan daging songon itu nang ari-ari tapi salpu somar lapatan ati jadi holan hasonangan di pardagingon holan hasonangan di haportibiot do na talului godang nunggah habis ati di pardalanan di ngolutta ya songon itu nang tabereng doaing alani teknologi pe ati apalagi marhite smartphone handphone habis donang kita ati ya gabe handphone itu memang mengarajai kita itu kan dang kita be mengarajai pamanat tamu ati harus dibagas coro pe terkadang kita sudah asik dengan HP kita merjamita pe dang ditangi hobi kan itu doaing habis hari-hari itu habis kita lakukan ya. Jadi asa marhition asa tabereng dang holan diturpukon na lilu hita pe lilu do di pardalanan di ngoluta kita tidak mempergunakan semuanya sesuai dengan apa yang Tuhan mau tapake do akka pasu-pasu ni de bapai holam tu keinginan daging holam tu hagio ni daging alani marhite turpukon tatada madirita ya seon nakanian anak nama goy anak bungsu itu gabe ditadai bana madirina kan itu sampailah dia ke puncak penyesalan. Bah, indah kan. Di ngotiba nama keadaan ni bapana keadaan ni bagasna mulak nama au. Itu kan. Mulak nama au. Jadi alani dison dipaingot hita tatat dama dirita ate. Unang jolo masa paru kilon hasusan parsahiton dohot kelaparan songon nama sa diturpuko gabe. Gabe boy dohonon nakaning mulak hita. Ay gudang do jolma memang maul mubah. Itonga-tonga ning uluna. Maul menyesal kalau tidak terjadi apa-apa. Tersaru paru ete. Mak matok kaparisap. Olo do adong do ya songoni irokon. Badung irok dokter pe. Ba homa. Inna dokter itu ibana. Ba homa mulo ikon. Neng cepe umurmu. Dang bereng umu biak ke keluarga. Ba tergantung bapak lah nina. Ba dumpet tong irok songoni kan. Berarti ngapara ben narohana. Bertobatlah dia kan, mubah mai mana. Jadi lapatan dan aing dohonoku, unang jolo masap tong akka parsahiton. Unang jolo masap tong akka hasusan di tonga-tonga di ngolutta gabe aha. Gabe mubahita. So ngonon nakikan na nang susah do mana dang adong beto. Ya. Alai harutungipe ba mabuan tuhamu baum mai.
semakin lebih baik ya. Biarlah apa yang terjadi molo masa pekana masa hasusan paru kilon kelaparan songon dari turpukon ay nga sa hati benak kintu kelaparan nang mangalang lekat na namay mana baik kok kamu ya kan. Jadi barulah ada penyesalan di dalam hidupnya. Jadi molo arung pekana masa di tonga-tonga ningulutta bama buan hamu bau mayate. Jadi terkadang banyak cara Tuhan untuk menegur kita ya, pergumulan ya, akka sahipe, songoni akka namasa di tonga-tonga ningolutta. Mari kita renungkan, mungkin itu jalan Tuhan untuk menegur kita supaya apa? Supaya kita jangan sesat selalu ya. Alai bohado hita gabe muba ate. Jadi idonang jojo ni tuhata ya, bohado hita berbalik, bohado hita muba ate. Jadi lapatan masa ini tonga-tonga ninggulutta baru pe muba. Ayang gosongon eden ya, pakuling ya wo Tuhan, itu kan. Jadi lapatan na boy do memang akan terlena dia dengan pekerjaannya. Bohado tutu carana asa iberek tu gijang unang hona. Jadi adong matukang tong namangida, idang gurumay mana kan. Idang guruma baru pe dia menoleh ya kan. Nang piagak belgai betuon alai tumagom bay daripada nak kaningan bahan bangunan non damadabu manimpa imana. Jadi terkadang ya ipakulingi Tuhan ido hita itu ngatongan ningulutta ya, ipakulingi do hita asa mubah hita ya, asa mubah hita karena terkadang kita sudah terlalu jauh sesatnya. Kita sudah terlalu jauh lilu ade. Asan ya mulak kita tu dalam nasitong. Jadi pas mana kaningan ede ya te pakuling ya wo Tuhan ninda ade. Dan bagaimana juga diterangkan dalam lagu tadi bahwa sonangi rap doh Tuhani do ate. Sai sonangin na ate rap doh Tuhani. Jadi lasi do nang dohonok ko ate. Ba ipakuling ya ma do hita noaing. Nang ngapalarona sida patut begehon edena sida imana naing mengikuti festival distrik ate Kamang. Jadi songon utusan ni distrik Makahala Mangon alana 2 utusan ate distrik ima juara dua itu nak butuh kami itu kan Kamang. Ima para cimai singa mangaraja do Badung Barat roro piano serenai. Ate jadi unang gabe songon na bosak kita mulai pakulingi musena ate. Jadi mulai pakulingi marhite edeon berarti ada maksud dan tujuan. Tentu mereka minta dukungan kita ate. Nunga dipakulingi nakim marhite ede batatangi hom makamanginang ate. Jadi molo jongjong penesi dan not dison ate untuk minta dukungan baru mahita tong majalang ate. Jadi adong dotong ijulu adong dotong ison ate. Asa talehom manang akka perhatiata. Unak sona namagoy nak kaningan habis di pas suasai hodot waka hal-hal na sodenggan ate. Jadi molo onak kaningan adalah untuk festival ya mari kita dukung ate. Jadi molo nakaing sida mamakulingi kita marhite turpukon Tuhan juga ya menjamah, Tuhan juga mamakulingi ate. Jadi olo do marhite akka namasa di tonga-tonga ni ngulut alani ya kita harus selalu peka ya. Kita harus selalu peka. Ena buharo nuaing. Enong daw nang mardalan, enong tu dia do nuaing ya. Jadi ikon sahat mahita tu pamikirion na songon. Jadi songon anak namago nak kaningan dia sadar oh tabodo HP molo mula kau nang pega-gajian aku walaupun aku menjadi upahan lebih baik saya pulang. Dan ternyata ketika dia pulang kita lihat bagaimana sukacita dari bapaknya menyambut dia ade. Dilehodo di bana nak kaningaha, dilehodo di bana titin, dilehodo ulos, dilehodo nang sipatu. Nanaing dohonon lobisiani malas nirohan itu hatta molo mula kita madapoton tu hatta. So nak kaning turpu episode berbaliklah ya kan. Itu mulak mahoin kan. Jadi songon itu nak kita, songon detay saya mulak honang lau jalang kita sendiri maka manginang na merenung ate ngolak ni dia kita mardalan ate. Perlu dono aing berbalik arah mulak kita langsung ate. Karena kita ya bagaimanapun dalam perjalanan hidup kita ini terkadang kita sudah salah langkah ya. Ai boido hita tong lilu ya. Jala di son marhite turpukon, di paingot kita, di pakuling kita bagaimana kasihnya Tuhan Allah yang luar biasa menyambut yaitu anak yang hilang, sukacita atas kembalinya anak yang hilang hati. Jadi las rohani itu haptai majako kita aidot do di Yesekiel tulpul tolo 10 sada ate.
Tang lomoro hakku mida hama mate ni parjahati alai mulak manean tumadikon dalana asa mangolu ibana. Jalan apar pudi sahali marhite turpukon tabereng manakaningan anak sulung ate dia merasa cemburu ya. Dia merasa cemburu. Jadi jok-jok do masa di tonga-tonga ni ngulutta ate. Olo do hita cemburu mangidak kana jahat ya. Ay burjudau mar minggu burjudau tu so burjudau. Alai puasa songonon nita. Kas songoni do ibana. Ayaw do rak do mapakon, ali dekay dipotong habing yaw, dekay be pesta. Ya, tidak pernah dilakukan. Tapi kenapa ini? Dia sudah pergi menghabiskan hartanya. Mula dibayar dope, disampuk dope. Ya ini. Jadi olo dojo memang iri hita di tonga-tonga ningoluta. Alai marhite turpukon di paingot dona kaningan hita saluhutna ahado dok bapane. Anaha totong dohorap dohot au jala dihodo sude nadiau. Ternyata yang paling membuat kita sukacita adalah bersama-sama dengan Tuhan. Ayang guartai lau habis do ido kan. Ayang go sukacita yang kita dapatkan di dunia ini para satu kinado. Alai nau tabo jalan nadu menggan ido nakaningan aha rap doho Tuhani do ate nakaningan. Songonet denaki sonang ate rap doho Tuhani itu. Mana dok konedete sonang di lambung Yesus sonang naro tusi. Jadi odo nadu mengken ate. Ini dok konaking di paingot ibana asa unang badabu ibana tuaha tu pangiburu onate. Anaha totong dohorap dohot au jala di hodo sudena diau. Alai patut do pamasaulas niroha dohot pariyayaon. Ay naung mate doang gimon gabe mangolu jala naung mangolu do ibana gabe Jepang atong idolas nirohan itu hata di paima do hita molo pelilu hita songonet day anak nalilui eden si dok pake de anak nalilui di paima tu hata do hita de. Jadi selagi ada kesempatan, selagi ada waktu, mari kita berbalik kepada Tuhan, mari kita semakin mendekat kepada Tuhan dan ingatlah manginang bersama Tuhan adalah sukacita yang terindah. Marulu polop tordiki ido nakingedeta de molo rap doh Tuhan ita molo dung disesa tu hapta dosata atong tadalani ma padalanapta di bagasan holong ni tu hapta jalata ingot ma totong do balga holong ni rohan itu hapta dohot ima Tuhan siap untuk menyambut kita kapan saja kita berbalik. Alai ingot ma hidup adalah kesempatan, jangan waktu kita berlalu sia-sia. Amin. Martangyang Muliati ale Tuhan didenggan di basam nong pengotok kami marhite upama anak namago. Jok do tutu ale Tuhan lilu hami mago hami di pardalanan ningulu nami. Alai ale Tuhan totong doho mai-maima di hamu mulak nami. Tumadikon dalan nami na lilui. Cela idolas niroham ale Tuhan. Jalan nau balga hujalo hami. Ima pakokok mu di hami ale Tuhan, dinamati Kristus ale Tuhan, maneisa dosa nami. Asa parjabar hami di hasonangan, asarap dohot ho hami ale Tuhan. Jala ale Tuhan, ido tutu nadu menggan di ngulu nami. Ayang guarta sinamuk do na di portibion, lau sudah do ale Tuhan. Alai bohado hami selalu bersama-sama dengan Tuhan, itulah yang terindah. On mahami ale Tuhan ruas nyuriam, pasu-pasu mahami selalu hukna mulai sianda dana saat tunau lanjut usia tambai hahi pason gajang di umur pada kaparmaran parsahiton. Pasu-pasu aka ruas nyuriam ale Tuhan dia kau laon di tonga-tonga ni keluarga. Pasu-pasu yang nakon nami ale Tuhan namar sikola leon bisuk hamaloon. Songoni ale Tuhan na mauli karijo leon par karijuan. Akan ang cukup umur berumah tangga leon jodoh na seiman na setia tuho. Songoni mali Tuhan akan nama kasih holi hagabeon leon maditiki halehetana. Songoni mali Tuhan ubah kami karuas yuriam na di bagasan parsahiton leon mahamalumon akan marukil urupi akan berduka cita homana menghibur. Ale Tuhan rak dohami disadarion ale Tuhan dohot ruas nyuriam ale Tuhan imana rosian HKBP Cimahi ale Tuhan Sisinga Mangaraja imam ale Tuhan paduan suara nagabe utusan di distrik las rohanami ale Tuhan di nama BG Edena Sida songoni matutunang las nyrohana Sida ale Tuhan mengikuti perlombaan napi natupani piga-piga distrik ale Tuhan asa boy las rohana Sida semangat jalahom ale Tuhan na mangurupi na Sida dia kadaan ale Tuhan dia kasih bahenon ale Tuhan asa boy ale Tuhan tulus saluhutna martupa saluhutna di bagasan holong leon hahi pason di Sida leon nakalas nyrohana siakoi ale Tuhan dia kadosa nami seisa ale Tuhan asa talupa memang jalo as nyroham jalo matang yang namion holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita los tapasaha mapiliata.
bari tanah uli, bari taholongon di Yesus Tuhakin, ringa sapa bohon, aina sitong doi, membuat nasa hoso, soalnya tudos ni, ringa sapa bohon, bari tanah muli, bari taholongon, ni Yesus Tuhakin. Hingga sapa boahon, bari tanah uli, hailah sodus, tuna ditanohi, hingga sapa boahon, tusu didongaki, hai tung mari
hingga sapa boa bari tanah uli bari kuasando disi dungi di surga sogo ende ono kui bari taholongon di Yesus Tuhan ringga sapa boahon bari tanah muli bari taholongon di Yesus Tuhan. Tatangnya kon mapiliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwan di saluhut silio leon na denggan dot na sauli basa na mauliutus hupasat hami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na hutus di julum pasu-pasu may jelaramoti aso parhasia kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay maruhan nami marhite-hite todim asala putada hami godang ni silio lehon mitu hami asalam girgir hami mando moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon mi toniro di pamataku osadohot gogoki roni saluhut artaku hupasahat kituho Ali amanami na di banua gijang, say pinurpadia maguarmu, say romaharajaonmu, say saud malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sedarion hangoluan siap hari, si sama dusa nami songon panesa nami, di dusa hidongan amar dusa Tuhan. Unak kami tu gihon tu panguncunan, palu amahami sian pangago. Ayo dona puna haraja dohot agogon roni hasan kapon salele milelena Mulak mahamu di bagasan damai jalo hamu ma pasu-pasu siam tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahu. Disondakon Tuhan de bata mabohina tuho. Jala asima rohana midahu. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho. Jala di pasorhon madamena tu todim. Amin. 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 Horas madihita, selamat hari Minggu Mamang Inang, tajalang ma akana di samping ta kiri kanan muka depan, jala pasatami ma partikian tu punguan kor ama narosian cimahi tujulo mahamu marende laos anon tajalang manasida tatu pahi manasida di jolo doho di son doho di jolo ate mulyate mak.